My country people, I get message for Lord of Lemon, Mary Rahim and Ugo. Yes, na three of them get this message. Now, I go first start with Mary Rahim. My people, I greet you all according to your time, place where you are watching us from. Please like this post, subscribe to my YouTube channel, Latest Aproko. Follow this page, Edorancy White Juice. As you do so, may the Almighty Lord bless you. Now, Mary, come o, come. I believe say you go dey enjoy this drama wey be say e dey go on for una house there. You go dey enjoy am. You understand? You go dey enjoy am, but you no dey consider your mental health. You no dey consider your mental health. You understand? I talk am the other day say when you kpai snake, you no remove the head. You never kpai that snake. Things dey happen, of which you dey, there is a lot of them dey try to oppress you. Dey oppress you. You take run go court, and still yet na the same oppress e be. Why? Because you know all the loopholes where you suppose to hold, you no hold there. You lose guard yourself. Make loopholes you begin dey come. Now, many people dey think say na content una dey do, because it look like content. Yes, it look like content. Now you know wetin Joy use your eye take see. Joy use your eye take see wetin dem dey call pepper. Joy use your eye see pepper. Mary, you make another mistake again. You at least when you went to court, you suppose to let them know say, ah, I no need anybody apart from me and this man wey call himself my husband. I need the only two of us. But you fail to do, you bring a Ugo come. Eh? You bring Ugo come, make e come dey at least e follow you dey fight. E be like say you dey enjoy am. See, one thing about this social media of a thing, e dey na save. Social media na save. E go save your character. E go save your good one. E go save the bad one. You understand me? So, because you make Ugo dey insult you, dey drag you. That is, dem dey drag you, not to dey pain me o, but dragging your big mommy, na that one dey para me for inside. Na that one dey vex me. Why? Because that woman na old woman. No be she create that scene wey she dey take insult from. Who be Ugo when e go come and dey insult your own big mommy? Who be Ugo? See, forget about level, say money or no money. At least respect white hair. Respect that woman wey e carry a baby. Respect the old age. You understand? But you, as a Mary, you fail to give your people respect wey be say they deserve. You bring your big mommy come out, say, or na you call am, or they call am say you no dey okay, wey she take come. But you fail to prepare your home, make leakage no dey. You fail. Now, Mary, I am telling you now. See, if you know what is good for you, if you know what is good for you, this court case wey be say they get for you now, court case wey they get for you now, say Ugo dey use hand dey tap her chest, say you will not go out with any dime, anything. You understand? Now, that is called threat. Now it's called threat. You understand me? So there is no way you can make friend with devil. Devil and devil, na be say they dey move together. You wan come please Ugo, make you say because of Ugo can come and stay. Ugo, no. As e dey, you no need the marriage again for your mind. If the man need am, you need am. If you no need am, you no need am. You suppose to protect your home. You suppose to at least let Lord of Lemon know e boundary. You go know your boundary. You no suppose to let Ugo enter that house. You no suppose to let Ugo enter that house. You understand? That way you lose guard yourself, na im be that. You allow Ugo to come, and Ugo, the same Ugo dey tell you say you must leave this house. You go to the other one. Ugo wey they carry come, no be wife, no be anything. No be wife, no be anything. Now, if this thing that they are doing or you guys are doing, if it's not content, why can't you go to court and report Ugo to leave your home? But that is your home. That place is your home. Lord of Lemon no get any pikin. These are called Igbo agenda. They want to use that pikin to at least to suppress you. They want to use that pikin to underrate you. Say Lord of Lemon get pikin. If Lemon get pikin, let me tell you, e no concern this issue wey una get. So e no concern pikin, concern this thing. You understand? E no concern pikin, concern anything. If papa get house o, If dem will am, anything wey e reach him hand o, he can give him own to him pikin. E no concern pikin. Tell Ugo to leave. You understand? You always lose guard yourself, and you dey take, you dey lay this thing. See wetin be say dey happen now. Nobody know how you take collapse. Nobody know how you take collapse. If not that, here, we wey be say dey shout, dey shout, begin dey pray. Lord of Lemon come and tell us. I wish maybe everybody silent. Dem go just run you pass. You understand? Dem go run you, run your matter. Dem go just run am no level. Evidence no dey. But we no gree. And our antenna still dey ground. You understand? Our antenna still dey ground. If you know what is good for you, Alex o, wise one, if you see this message, please take Mary to court, go and report Ugo to leave Lemon house. Yes, to leave there. Let Mary report that I no need anybody apart from me and Lemon. Give her condition. Why? Because you no wan eat again. You no dey eat, but Lord of Lemon say he no dey eat again. And you go see say you no go eat, and you no go let another person still eat. Na so, na so. You no go let another person come eat. The more you allow Ugo to come that house, get am for mind say you, that is, you go develop BP for yourself. You go develop BP for yourself. Na true is this. You understand me so? Your own, me I talk to Lemon. Go and report and let them remove Ugo from there. If you want make you just get peace, just get peace, nothing go disturb you. Ugo na be the issue. If Ugo no dey there, Lemon, you no go hear from Lemon. You no go hear from Lemon. If two of una na im dey that house again, una for don settle una differences. Yes, if na two of una, Lemon go come from work, e go come meet you. Before e go, e go come meet you. E go still see you for parlour. Tell me why e no go settle the differences. But you allow Ugo to come. When e dey see Ugo, e go dey get power. That is, Ugo will now know say yes, na only me. Na only me. And you fail. Before you do something, you no think. Do not think. So that one na be your own, Mary. Go and report Ugo. Lord of Lemon. Lord of Lemon. See, dem no dey use one finger take dey say thank you. Na warning na e be. Na warning. You see the way you dey insult Mary Big Mommy, and you feel that you are okay, and you feel that what you are doing is good. You understand? Remember that a day will come, you will become father. The wife wey you go marry will become mother, grandmother. Get am for mind say wetin you dey do to that old woman, dem go still do am to you, do am to your mama, not because the way you treat me, na so your pikin go treat you. E no mean say na only your biological parents na im be the prayer dey go. You understand me so? E no mean say you no treat your father bad, but when you treat old person when e reach to be your father, get am for mind say na seed na you plant. You understand? So if you know what is good for you, leave this issue alone. Wait till the day of court, make una go, and stop using Ugo against Mary. Stop using Ugo against Mary. Stop. Na so you use Joy, use Joy, use Joy. You set fight for between Joy and Mary. The day wey you no dey, dey fight. And see, heaven bear witness. Heaven bear witness. You understand? If you know what is good for you, Lord of Lemon, you want make you get rest of mind. You want make you get, make you free, not to dey worry you again. Just tell Ugo to go, at least na house she for move before you come your home. Make she go there. If you go dey see am o, if you want to see am. The more Ugo take dey there, Ugo, let me tell you, Mary na threat to Ugo. Mary na threat to Ugo. Now Ugo go dey feel say without Mary, he no go fit. That is, as Mary dey there now, he no go fit accomplish him mission. You understand? Na wetin you say dey go on. As Mary go dey there, Ugo go dey feel say he no go fit accomplish him mission. If you know what is good, just try make you settle one. I tell you the other day, I tell you the other day that wetin be say you dey do so, you go receive am for front o. Ugo will come and pay you back times two. Ugo will pay you back times two. If na lie, go mark it. Two of una go dey house sef. The way that one take dey do gba, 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 I go beat old woman, I go beat woman, oh, this old woman. You no go know say that girl no get character. You suppose to know, not let person tell you. You suppose to know say Ugo no be person wey go dey with you. If you wan dey use your marriage take dey do content, anything you see, you take. If na you wan just live a peaceful life, you wan live peaceful life, Ugo no be the kind of person wey you be say you fit marry make you get peace. Why? Because she go still beat you. She go beat you. Only where when e be say you go just forget, tell them make they bring wife for you for Anambra. At least those one wey you wrong them, na you, they go apologize. If they wrong you, na they go apologize. And na the kind of person wey you be, na be that. So my people, na wetin be say dey go on. Ugo, I do video the other day, I tell you, mind the way you be say you interfere for this thing. Why? Because when you come to court, you no go fit defend yourself o. Or madam, you no go fit defend yourself. No let Lemon use you take dey do witch. No let Lemon use you take dey block fight. Na wetin Lemon dey use you, na be that. To take dey do. You no go fit, when they call you for the front of court, are you married to this boy? See, I no let you talk am. So my people, God bless you.